Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryeta yu ita alawas ana paulwan. Irresponsable nga asawa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itid ko kin ka ti sweldok, bakit? Makaammo ka namang i-budget. Ay na, inak nga rod makitsenda inton bigat. Awan nga minad ti iso amin ijay kusina. Adakan ka na ita. Gumatang kamutan iti parabalon ka. Nangingina nga min no iti restaurant ti panganak. Sige, taigatangan ka iti balunam. Saan mo aliplipatan ti gumatang iti bagas? Amang ano masidala ang tigatangam. Ay, awan ka din ti bagas. Nimot nga minanang ti aglutluto no adar aramidag. Anya? Ninanang taglut-luto na awanak? Ikwa, no adar aramidag kunak kuma. Madlaw kaw, kat nasingpat ni Bantor a manugang ta. Ngam saan samat anasaya at naid ng anak takan kwa na. Pagkunaamaw, tasan anasaya at di anak ka ni Bantor nga asawa na. Diyay laang pan nakakita kan kwa na ijay sugalan. Kat mangipasimudaag, asan anasayaat. Apay, ribo ayat ipapaabak na. Basit la siguro mo't Kasano adi mapanoy no yan jay anak mo. Kat ayaw na mati mading aramid na. Awan mo't ti balonam anak ko. Nabiit pa yung intod ko ti sweldok kanid na. Apay saan ka di agim matang, nanang? Ay ka naibusan adya ginatang na. Anya nga rudan nga ti balunag. Bingkaringan, tamapan gumatang iti dilata balonam. Una nang. Inak man nga rodriingan, total kat aldawan. Ay uwan anak ko, nakaluto akmatan iti innapoy. Ikargak langan iti pagbalonam. Bakit? Agring ka man, tay ka nakitiigatang ko iti balunag. Agsusuweldo ak. Tadumawat ka kanyak iti kwarta. Kat nuintad ko amin kan ka asweldok. Basit mo ti ginatang maaparabalon. Naibusan aya. Awan mo't kwarta nga igam ko. Nang ipanam nga rudan iti kwarta no awanan ako nam. Apaya sa pulam. No nalpas mo nga inted kanyak. Nagastos ko na. Anya? Nagastom nga awan mo't makita a ginatang mo para diti balay. Masapul ka di pa'y nga ilistak, dagiti ginatgatang ko. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, abalayan. Nay, adan sakat na patag nga ibagam, abalayan. Kidawag pumaabag-bagaam ni Edna. Isugal na matan ti kwartada. Uray ko no igatangan na iti balunan ti asawa na. Nay, saan mo't nga ubing ti anak ko tapno basapul pa'y abagbagaan, abalayan. Kunak no matulungan nak iti parikot dagiti agasawa. Nataengandan nga agasawa. Masapul ka di pa'y amakibiyang datao. Uray nataengan ti tao no nakulaapan ti panunot na. Kasapulan na ti pamagbaga ti naganak na. Apay akas lanak unas a papel ti ropa masimang part. Adda ka di manan kinaapam. Anya kaslan ako na sa papilmot nga ibagbagam. Kasuron ko man day nga abalayan, Petra. Apay kumakasuron mau. Kat nasaya at mati kababalin jay taaw. Awan ti makunakkan kwa na. Anya nasaya at ti kababalin na. Imparo pa nagtupay kanyak, abagbaga ka nun ni Edna. Anyaman nga tanti inaramid na Edna nga anak mau. Di na kano'y gatgatangan ni Kulas iti balunan na. Kan isugsugal na kanupay, di kwartada. Kunakun kahit. Imbagam kuma abagbagam na Edna nga anak ta. Kababain day tang aramid na. Imbagak anataengan dan amudan tinasaya at kansaan. Lakwan nakman iti basit a sardinas, tabalunan ni Bantor ama panidya trabaho na. Sardinas ti pabalon nyo kanimanong Bantor ama paniti trabaho na? Naibus nga miinan ti basit ag hinaatang ni Edna.
Nakitak mo nga na makisugsugal ni Edna, nana. Ay, kaasimat ti anak ko. Agtrab-trabaho iti husto. Gamsaan nga si kaswan ti asawa na. Ay, una yun. Kaasimat nga ron ni Manong Bantor no kasta. Ano ti magibaga anagasat ni Bantor. Taubeng kanaw ti naasawa na. Agam kas jay matpima anti kababalain ti asawa na. Tagmadyan ti nasingpat launay. Under di saya ako nada. Imbaga, tasaan nga Andres tinagan ni Manong Bantor. Agbain ka man magsika, Edna. Anya ko matipagbainak, tatang. As ikaswumat ati asawam. Kan saan mo nga isugsugal ti kwartayaw. Ay, agyaman kit di aday jay abantor. Tauray laklakayan kat kinayat ko. Ay, madiday tangay bagbagam anak ko. Uray inaunangam sika tanasing patmag. Nungay nakiasawa ka iti ubeng, ngamsadawt kan irresponsablay. Basta, nagasat ni Bantor, takinayat ko. Uray adayo nga inauna, gamsyak. Hey, nagalasan day tangayin kay bagbaga. Kaslasaan mo nga asawa jay tao. Katapusan ita, ammo ka nagsweldo ka. Apay adi mo itad kanyak ti sweldom? Nakitsinda ako. Nag-grocery ak pa yun. Alda na ba ti kanyak ng pangkaan ko. Di nakmat ilutwan iti balon ko. Limot na lang ti paralutaw. Anya, kayat mo asawan, dinak ikan iti kwarta? Ikan ka ti basit, tapno di mumat ko na. Imbag lang nga igatang mo mo iti kayat mo agatangan. Iyag mo nga rudan ta itad mo, at da pangaramatak. Ato iti isang aribo. Sangaribo laeng ti itad mo kanyak? Ginatang ko mat amin na nakasapulan diti balay. Sayang ano'y sugal mo manan. Addan tulak kwartak ah. Makitam! Ay, imbag man ta nasabat ka dito dalan. Kasangsangpot mo samet. At dapay bag nga imot mo. Wan, itakla ang anak kaawid. Awan nga min mapanawak iti trabaho. Ay, imbag paikan ka, tagtrab-trabaho ka. Angam siya. Agigyanak lang, ijabalay. Awan pa'y kwartak. Apay ko mga awan kwartam. Empleyado mo ti asawam iti munisipyo. Ay na, manipod na doktalan na nga agsugsugalak. Di na matitad amin na nasweldo na. Isupa yung ti makitsenda kan ag-grocery. Ay, makapaasar. Isumot lagayam adi na itadkan ka ta isugsugal mo matgayam. Di mo matinlaba ti uniformek. Anya nga ti pagbadok ita. Makalablaba. Di nakmatlaikan iti sweldo. Anya? Apay adi mo linaban ti badok. Mangtangdan ka iti manglaba iti badom. Adda ka nga asawak. Ngam agpalabaak iti sa balay. Awan mo't sa balay at trabahom. Agtagibalay ka lang mo't. Inasawa na ka di? Tapno adipanam? Apay nga adipanan ako nam kat ni pay nanang tagdaldalos ka nagluto. Tulungam kumamat ida Lakay ka lang arudan. Imot ka pa'y. Oh, nakaumay ka mo dito'y balay mi. Ada ka di gagaram, Edna. Ay, kaano ka kading agsubli ijay syudad? Inton may sa abigat. Apay ka di. Sumurutak man kan ka. Ibiro ka iti trabaho ijay. Kasanon nga iti asawa kan anak mo. Kayat ka di ti asawam ngagtrabaho ka. Uray di na kayat, tadinak mat ikan iti kwarta. Sa bagay, mayat matkit di no may kaagtrabaho ijay. Taagyan kanton ijay dagus ko. Paggudwaan ta ti bayad ti abang. Ang adda nga ta master kak atrabaho ijay? Jay kaaruba ti boss ko a pwesto ti lupot. Agkasapulan da iti kadwada. Ay sige, kumuyugak ngarud kan ka, sisa. Agla ko akman mat iti lupot. Lakwanak man iti shampoo kan toothpaste.
Adda ka matgaya man. Kano nga agsubli ka man na ni trabaho? Inton bigatan, ti pa nagsublimi. Sublimi ko namsamit. Asino nga iti kadwam? Ni Edna. Ha? Umay ka di pumasya rin di syudad? O may kanumat ang trabaho. No agtrabaho. Kasano nga iti asawa ken anak na? Ada kanumat ni Nana Petra, pamanawan na iti anak na. Nasabat ko magdasisa ken Edna. Mapanda ka no iti syudad. Nay, anya kumangay ti papanan na Edna ijay syudad. Ada kanumat pag-isir kan ni sisa ken kwa na trabaho. So analabit, amabayag ijay. Kasanon ti anak kan asawa na? Kuna namot matulungan na kanu ti asawa na no agswildo mat akas ken ni Bantor. Ay, apay a pinalubusan ni Bantor ti asawa na amapan ijay syudad. Saan kano nga ammo ni Bantor? Ni kano abalayan laeng tinangibagaan na. Imbag ta nasabat ka, baraw. Ammom ka day, asimurot na Edna kanisi sa agayim na. Ha? Saan ka di nga iti syudad nga agtabtrabaho ni Sisa, tatang? Wain, saan arumbang asimurot ti asawam? Agbayag nga ta ijay? Ay, diyak amaw. Kumaan wag pasyar laeng. Ang amapan kanumat agtrabaho. Agtrabaho? Imbag no maanusan na, kat no nagsadot. Ni pay nanang taglutluto kada ang daldalo si Jebalay. Ha? Anya nga rod nga iti trabaho na ije balayaw? Mangan maturog kan ag-cellphone, tatang. Dahito iti ababanga ka kwarto. Basit laeng, kaiso tinalaka. Saan aparikot dayta, sisa? Tinaskan, adda pagturugan ta dito syudad. Basta, pagguduan ta ti upa ti kwarto agraman danom kan silaw. Anya? Uray danom? Mabayadan? Kasta dito'y syudad, awan ti libre. No, adala ko mabalin ang mapan pagsakdoan akit. Agsakdo tala ko man. Ay, anyan? Uray danom? Mabayadan? Nagpakada ka din ni Edna kada kayo, nanang? Idirimor di ta kwarto yaw. Nakasukat, ken adabag na. Dinamag ko no papanan na. Kat imbaga na asumurot ka no ken ni Sisa. Daytamot timbaga ni Katuganga kiti nagsabat kami ti dalan. No kasta, nagpakada kadakwada ni Edna. Nasabat kano ni Katugangak a babae ida, isaan na amuan na. Babalawag mo no maminsan ni abalayan kora. Konsentidor. No kasta ti kayat da. Bayan tayo latan ah. Isuntumot lang nga awan amo na at trabaho. Napiit kan sa apay mo tita pagkaskasiraan niyo ading ko. Ay, wen manong, kimuyugak ngamin kan ni sisa. Agasidag kami iti pagtrabahuan. Sisle din samat ni Sisa. Kasta ka di matitrabaho? Ay, wen. Anya ka di matitrabahom dito syudad. Ah? Uray anya laditan amabali na pagdiskitaran ading ko. No kayat mo, adda pagay ayaman may dita sidag. Pagay-ayaman? Anya ko mga ay-ayam? Iyara saas ko, taiparit da ngamin. Anya ka di dayjay? Iyara sa asmun tapno awan ti makangag. Bingo, kantong 8. Napanam ka di rabi Naladaw ka mo ta simmangpot. Anya nga oras ka na simmangpot. Napaanak man nakitong its di taasidag. Hay, jak mo napuutan ti oras. Tengagaya man iti rabi Anya, kasusweldom ngam ijay sugalan ti napanam? Maminsan laeng may. Tay batang mo iti abang tangay. Jay pay danom, gasol, kan silaw. Gumatang kan tumutan iti bagas kan masida. Tasyak mo ti gimat gatang manipod saan ka pa'y nagsweldo. Anya? Gatak amin dagita?
Saan ka di asyak amin tinagbayad iti daytoy na palabas? Sika kumamot itan Sige, tamangi remedyo akpay. Tanaabak ti sweldok, idirabi eh. Anya? Nagrigatam iti makabulan? Timmayab iti may salaeng arabi Agpabulod ka man iti kwartam. Singiran nakmat ng tikaduak iti abangan mi a kwarto. Umay kala ijayan kon, adda bakan ta ijay, nalakapay. Ijay ka di asidag ti sugalan. Nakita mo't gayam idi napanta nakisugal. Nalakalaeng ti abang ijay, tasaan anapintas abalay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay ita alawas ang napuluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Ti napalabas sadot kan manugal ni Edna nga asawa ni Bantor. Idinaduktalan ni Bantor nga isugsugal ti asawa na ti kwartada. Dinan ititad ti sweldo na kan ni Edna. Pimanaw nga rod ni Edna kat napan nagtrabaho ijay syudad. Insugal na ti damo a sweldo na akadwa na ni Dagol an amam muna ijay syudad. Kabayatan na imbaga ni Sisa animat Edna ti agbayad iti abang na. Nagpatulong nga rod ni Edna kan ni Dagol. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas anang pauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Umay kala ijayan kon, adda bakan ta ijay, nalakapay. Ijay ka di asidag ti sugalan. Nakita mo't gayam idi napanta nakisugal. Nalakalaeng ti abang ijay, tasaan napintas a balay. Nungay kasapulan da ti advance payment. Awan pa'y kwarta. Kasaritak di akin balay tanasinged agayem ko. Ibagak ngagbayad kanto into nagtapos da ito'y abulan. Dayjay ka di ti akin kukwa iti nagsusugalan tayo. Wen, iso ama siguradok amayat dayjay. Amudamat amapan kanto manen agsugal ijay. Adda imbaga ti kabarbaro agayem ko, nga adda nalaka apagabangan. Umalistan sa ijay. Ijay ka di ayan dagiti agsusugal? Ay, jak kayat ijay, tanangalaw ngaw iti rabi Jak makaturog. Kayat ko ijay, tanalaka ti upa iti kwarto. Gapo ka dita si kakumati agbayad, kat kayat mo ti umalis ijay? Nalaklaka nga rod ijay. Nakisaupay ni Dagol, nga uray inton katapusan ti panagbayad. Ha? Kastaya? Kat awan samot masnop at trabaho da dya Dagol. Uray awan masnop at trabaho na. Ta saan nga agpilpili iti trabaho? Uray kumboy dita kat di na atrasan. Ay, mas daawak mo't kan ka. Ang adakan ka no umalis ka. No siyak, jak kayat ijay, takunada ana ariwawa ijay adiso. Sumagmamanon abulan tinapalabas. Gamsaan mo't ngagparparik na ti asawam. Awan mabalin, iso ti kayat na nanang. Iso ti pimanaw. Amo na ti pagawidan, ano kayat na. Kunana at tulungan na ka nga agsapol para iti anak yaw. Ngam di na ba't umay iliwan ti anak yaw. Sana mabalin na piliton ti may sa tao ang mga ramid iti nasaya at pare ti pamilya na. Ay, unay ba't lakit nga rudan tinatumtumpo ngam nga inasawa. Irresponsable nga asawa nanang.
No mabalin la ko mga isubli kaninanang na inaramid ko. Nakitak di apo ko ta. Intugot ni abalayan ijay tsanggay. Kating gatangak iti tinapay. Di mo tan agawid ni inana. Ay, wan nga raw. Uray ko man agawid mat ni Sisa. Tagdamag ta no kasano ti kasasaad na idna ijay syudad. Adamot siguro numero ni Sisa kadagiti kabagyan na. Agdamag tan ah. Ha? Ay, wan nga agpaisuan niya. Ay, ka man kid di padasin nga agdamag. Mali, ta mapanak man nga agpaiso. Bareng ada maipadamag ni Sisa, maipapan ka ni Edna. Mala, ingka nga rudain. Tapno mamuan tamat, no kasanon ti kasasaad ti anak ta. Da kayo mo't masabat ko nanan. Papanan niyaw? Mapanak ko ba iti bala, iti kabagyan ni Sisa. Ta makidamagak ano kasanon di asawam. Nang lipatan ni Edna nanang. Pasare damagan ti anak mi. Ngam jakmat amot isungbat ko. Adamo cellphone mo. Apay ngay, adi mo kontakan. In blacknak siguro, ta jakmat makontak. Bayan yun, no di na kayo ti agawid nanang. Kasta kadilatan, bye-bye am. Pimanaw nga awan ng papanaw ken ko ana. Ammo na ti rimoran na, ammo na mat nga rod ti pagsubyan na. Nagapu ako iti ayan ti kabagyan ni Sisa. Ngam awan mo't kano jay makaambo iti numero na. Agad adal kano jay ilay. Ay, kaslaulag anang panaw iti naglupusan na. Kaslawan anak na pinanawan na. Ay nasabat ko gayam itay ni Bantor. Dinamag ko no da kontak da. Ngam kunanamot nga in black sa kano ni Edna. Ha? Ay, di na nga tamapanbiro kan? Kunanamot nga amo na kano tipim manaw, iso nga amo na mutla ang tiagsublay. Ha? Ay, sa bagay. Uray siyak mata. No pinanawan nak ti asawak asa daw. Ay, pagan anok ngay asa pulan. Ah, kulas! Lakwan nakman iti sabon balasang kaw. Aglaba ako mahanggang awam magayam sabon may. San ka di pa nagaw-awid dyan manugang yaw, nana? Ay, saan pa'y balasang kaw? Nang lipatan dyan taaw. Inbagta saan ang mapansapulan ni Manong Bantor, nana? Ay, saan ba'y balasang kaw? Kunana mo't, ano iso kano ti kayat na? Bye-bye-an na kanumait. Ay, nauman iti asawa na, nana? Di na kano kayat apilitan ti tao, no di nan kayat balasang kaw. Ay, anya nga tati di na kayat ka ni Manong Bantor. Kat naganos may. Lakwan nakman iti sabon basang. Naggapumat dito'y ni Nana Petra, nana. Gimangatang may iti sabon. Nay, agpada kami nga rod nga aglaba. Ay, adaman imaritis ko, nana. Kunangamin ni Nana Petra, asaan ka no apagan ano ni Manong Bantor ni Edna? Kasta ti kunana, tanalpasandan nga inanakan ti anak kaw. Nimet ngamin Edna ti pimanaw. Saan mata pinapanaw ni Manong Bantor? Saan apimanaw no ikikan na kuma iti kwarta? Ikan na kuma, no di na ka no isugsugal, nana. Apay, kasta ti imbaga ni Bantor ken ka. Adda ka di relasyon yaw. Tapay kasta ti ibagbaga na maikontray ti anak kaw. Ah, ni Nana Petra ti nakaibaga. Saan ka ta ni Manong Bantor? Agdandan na kayon samotan kan ni Dagul. Dakas ka day. Kat no adda pa ka irano dakan ni Dagol. Ngam adda asawa kan anak mo. Adda da iti lugar tayo. Pananglipot day tanga inaramid mo. Awan mabalin ko, tanalpasan. Napasama kan. Panagkunam, ayunan dagiti dadakkel mo day tanga aramid mo. Ay, awan pa kaamwanda iti inaramid ko. No maamwanda, kaawatan asikatin ng ibaga, Sisa. Nasaya at tanasabat ka si kaasalawasaw. Nay,
Apayan, anya ko matiinsal sa lawasaw ko abalayan. Ay, di nakman awagan iti abalayan. Tapad-padak sa matyanak ko. Apay ko maapadpadaksag ako nam. Eng kakit din ibagbaga na uman ni Bantaor iti anak ko. Kinasalawasaw ka da iti mangibaga iti pudnaw. Nagagat ka da iti anak mau. Uray kumama no saan aman nugal ti anak mau. Apay nga road nga ing kapay lasasawan. Uray saan ko nga ibaga, tamakita mo ti tao ti aramid na. Pinanawan na ti pagrebengan na iti pamilya na. Awan pa'y iiliwan na iti anak na. Anya ka diter aramidem, ta nakailad kaladitan. Madi nga ron ti bagbagik. Manungal daw adi ka na pa nagtrabaho. Sadot ka, taday talagil ilad di amom. Iso ang madi ti bagik, tamasikugak ngamin. At anton anak ta. Amok pa'y, no siyak ti ama day ta. Anya, si kalaang mati kinadanak dito syudad. Amo pa yun ngay. Agduduma mo't alalaki ti kasugal mo. Agsusugal kami laang mo't. Saan kami mo't nagkakaida? Di ka mo't binantayan. Oh, itaman pa yan nakalagip ka nga imay dito eh. Naikatak mo ton iti trabaho. Pilitan nak ni Dagol amapan agbirok iti trabaho. Kat masikugak. Ay na, daytan, tikunkunakken ka. Kanayon ka ngamin nga adlangan, iso anangalan ti boss mo iti sabali a para lako na. Narigat agbirok iti trabaho. Sapay awan makukwartak. Dinakmat ikan ni Dagol. Kat no awan mo ti permanente a trabaho na, numapan agkumboy a pagbiit laeng mo't. Narigat ka no ti agkumboy. Adamot ka riton nga aramatan na. Masadot laeng Ay, ubing nga agpayso ni Dagol, ngam ni Manong Bantor. Ngam nasaysaya at nga amang ni Manong Bantor, ngam dayta Dagol. No agtultuloy akas jay ni Dagol. Panawakon. Sobliam ti pamilyam. Napnapan namanin. Nagdakkel lang arudan tatyan mo. Nagalas ka kitain. Agsursur ka pailaan. O anya, nakaluto ka din? Awan mat ti mailuto. Awan pa'y karga ti gasol. Nyamutan ti kasoy abiyag. Wanya rod, pestikit de. At dapay lang iti tiyan ti anak ta, ang mabisinanan. Kasanong tupay inton mayanak? Saan mo ngay bagbaga nga anak ta? Ta anak mo lang. Mabalin ayamat ang mabukal ti ubing iti tiyan ko, no awan ka akadwak. Agdua-dua ak nga rod asyak ti kaduam anang aramid iti ibagbagam nga anak ta. Anyat klasim a lalaki, tapag dua-duam pa'y ti bukod mo nga anak. Agbakasyon na kiji lugar tayo, umay kakadimot. Diyak mabalin ti agawid, adakkel ti tiyan ko. No kasta, agbati ka dito syudad. Wen kayat ko kumamot ti agawid. Ang kastuyak mo't ngamin. Apay ngamin anak idun na ka iti sabali, katadamot asawam. Pinanawak mo't tanday jay abantor. Basol na ngamin, no apay apimanawak ijay lugar tayo. Saan mo nga ipabasol iti sabali ti biddot an aramidam? Nagrigat mo't ti kastuyan. Diyak amo no anya ti aramidak. No ngamin si aasawa ti tao, saan arumbeng nga agbirok pay iti sabali? Kunak numay mayat ti biyag ko iti sidong ni Dagol. Tagpada kami nga agsugsugal. Ang saan mo't gayam? Takas laad-adda nga agrigat hak. Awan pulos tinasayaat nga itden ti sugal, Edna. Day, si kamot day tamasabat ko sisa. Ayan ka di dyan ako. Apay adi mo kadwa. Nabati di syudad, nana. Na, di na ka din kaya ti agawid dito. Nang lipat ka din ti anak ko.
Di na kayo pa'y nalipatan, nana. Adala ngamin makagapo no apay asaan ang makaawid. Anya ka diti makagapaw. Tadi na kaya ti agawid. Lading itak, ngam dinak inikan iti pamalubos amang ibaga iti makagapo, nana. Agam, sigurado nga amom ti makagapaw. Balasang ko. Na, simangpet ka manayin asaan ang maispelling ti itsura day tarupam. Anya man ang tinapasamak. Nasabat ko nga men ni Sisa. Simang pag ngam di namot kadwa ni Edna. Dinamag mo kumaa, no apay asaan asimangpet di anak mao. Dinamag ko nga road nga maawan ka no ti karbangan na amang ibaga. Damagan tanto ka no ni Edna no sumangpat. Na, anya ngay nga tati makagapaw. Karkar naman, tadi na tensang petan ti agamana. Di na nga ta kaelew ti anak na. Adda nga Roger rason na ide. Alaklakay ka no nga amang ni Bantor ama idilig kenkwana. Itapay, sana ibagaday ta. Awan mo't nang pilit kan kuana anak asawa kan ni Bantaw. Si kakadida na masabat ko, Sisa. Imbag ta simangpet kan. Kumusta? Kastoy manong. Kat si Kangay, kumusta ka mat? Kastoy latamot aading ko. Dakkel siguro ti anak yon niya. Wana din ko. Simre ka ni ti daycare center. Isu ti itultulod ni nana nga binigat iti pagadalan. Ni, dakkel nga rodon ano kasta manong. Dakailan ha. Nalipatan na pa yung ti inana. Di nang damdamagan. Kasla ni Sisa ti kinasaom ijay dahalan, anak. Una nang, iso. Kasangsangpet na naggapo iti syudad. Dinamag mo kumaa no simbang pet ti asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna na kaumuna kon. Madamag kuman anak ko. No kadi ag subli ni Edna. Awatem kaday wano saan. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas a napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakiden na ni Edna kan ni Dagul, kat idi masikugan da ito'y. Kanayon ti apada, naibaga ni Dagul, asaan nga iso ti ama ti sikug ni Edna, kat idi nagbakasyon ni Sisa ijay lugar da. Saan asimurot ni Edna, tadi na kayat nga ipakita ti sikug na. Idi nagsabat da Sisa kan Bantor, saan adinamag ni Bantor ni Edna nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Dinamag mo kumaan no simbang peti asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna anak ang move on akon. Madamag kuman anak ko. No kadi ag subliken ka ni Edna. Awatem kaday wano saan. Depende iti sitwasyon nanang. Diyak pa may bagay ta. Anya ti kayat mo asawan iti depende. Diyak manam mo. Kasla diyak kayatan nga po iti naramid na. Amang ano dapay kat sabali iti biyagnan ah. Kaslakas tamot ti atap ko anak ko. Taapay asaan anagawid, idinagawid ni Sisa akadwa na ijay syudad. Awan ka di pa'y naluto amakan?
Adda ka di pinanawam a mailuto? Manipod adda ka dito'y sidong ko. Kanayo na kang agmalas. Apay ang manipod nagsikugak. Kat kastamot tinti kanayon mo nga ibaga. Agpay sumat ngamin. Awan pa yun pagpuunak nga agsugal. Basol ko kade, no awan pagpuunam? Inka agdiskitar iti pagpuunam? Makaamu ka man laditan. Ada pa panak. Sa dino ti papanam? Panawan na kadi ditoy? Komporme ditan amaturong ti sakak. Sikan samot ngamin ti malas iti biyag ko. Ha! Panawan ka man langan! Peste ti kastoy. Kaslasaan a tao tinangisukatak iti asawak. Naimbagpay kan ni Bantor, tanasingpet. Uray adayo tinagbaetan ti edad me. Kasangsangpot ko. Namada ka mo titirwar ti boarding house ko. Sisa, pimanaw ni Dagol. Diyak amo nagsublipay wenno saan. Mabalin ka di nga umayak dito boarding house mo. Apay nga minapimanaw ka idi. Di mo tumot ngamin kaya ti tumulong iti magastos iti boarding house. Pangaasim, agyanak pala kuma ditoy. Anya pay ngay, alangan mo't apapanawan ka. Awan mo't nga rod ti mabalin mo akamangan dito'y syudad. No saan na siya klaan. Agyaman akunay kan ka, sisa. Nagbidutak anang isukat ka ni Bantor. Uray ibagbagak alaklakayan. Nga may mayat pailaan nga amang tibiyag ko iti sidong na. Kasano ka pa'y nga rod ang makaawid ita. Kat masikog kamutan. Nagsublingatan ni Sisa ije syudad. Apay ko mano nagsublay. Kanaw, di ko naman nagsabatan yaw. Nagsubli siguro na ije syudad. Mapay ka day. Kayat ko nga rod ti sumurot kun kuana. Kayat ko ang makasarita ni Edna. Kanya kumangay ti pagsaritaan yaw. Damagak ano agsubli pa ikan ni Bantaw ruwan no saanan. Ay, naladaw kamat ang nakapanunot iti dayta. Ang mga nuawanan ni Sisa na nagsubli ni Jay syudad. Ang mumatayin, mabiit lang day Jay no pumasyar dito lugar tayaw. Kunamot ngamin ni Edna at tulungan na ni Bantor para iti masakbayan ti anak da. Ang anya ngay ita. Nakita da ka kadidananang idinagawid ka? Wana, kunana nga rod ang nakalipat ka kanon. Anya nga iti insungbat mo. Imbagak nga agawid kanto. Diyak imbaga masikog ka. Agyaman na, tasaan mo nga imbaga. Kasano na makaanak ka? Di makita damot laang ti ubing. Ang panagkunak, nasaysayat ang nakasaklotak iti ubing. Ngam ti makita dak amasikog. Isumot laang day taa. Alangan mo't nga ibagam apinidot mo ti ubing. Naimimbag labasitan ngam ti dakkel ti tiyan ko nga agpakita kadakwada. Mabalin siguro ti ornong ko nanang. Gumata nga kiti materyales ta padakkalak to'y balay tayo. Ay, adaken ka anak. Nabayag mo't a planom dayta. Sumagmamano atawan anagurnong ka. Panawanan tapno padakkalak nanang. Mabitla amalpas ta ado ti trabahador ti kontratista nga inalak. May mayat metlaang no daras malpas. Mamaminsan ti taktak. Diyay launay aglutaw iti kanan ti trabahador. Sa nabalit nangala ak iti liv ko. Tapno mabantayak na iti trabahador nanang. Sa bagay, may mayat metlaang no adda ka amang kita kadakwada. Nakita na kakadi ni Bantor, idinagawid ka? Di nakadidinamag? Wino, kinumustaman laang? Saan man? Dinamag ko no dakkelan ti anak yo. Sumsumrot ka nun ijay daycare center. Kasta ka di? Ni siguro katugangak ti mangitultulod kan kwa na ijay daycare center. Wan ka no nga rod. Di nakakanumot ang damdamagan di anak mo. Imbagan ni Bantor dayta? Wan.
Di mo mat siguro mapabasol di anak mo no awanan ti iiliwan na kan ka. Si Kantupay, saan kan samot ang mailiw iti anak mo? Nay, itaman pa'y makita kayo, tata. Ay, madamag kuman. Nagawid ni Sisa. Saan ka day nagawid ni Edna, tata? Saan nga raw? Uray siya kat mas daawak no apay asan ang nagawaid. Agad adalan iti dikir di anak na. Ewan nga raw. Diya kun makitkita nga umay dito'y isturmaw. Damag kawan na tarabit kano iti pagadalan, tata. Kasta ka day balasang kaw. Ada nga min kaadalan na nga itultulod mo't lang ti kabsat ko, tata. Isuti na kay baga, anatarabit kano nga ubeng ti apo ko yaw. Nagdakkel ba ti patpatakder ni Bantor abalay iji asidagmatlaang ti balay da. Nakitak matlaang idilim mabasak ijay. Naimpan ngamin ni Bantor. Amuna ti agurnong para iti masakbayan ti pamilya na. Karaman kumamot ni Edna amakin balay ijay no adda ditoy. Day tatay kunada, adi na inaramat ti utak na. Ha? Hey, sinayang na tinasaya at agasat na kuma. Ti pagsidaawak ket no apay adi mo't la agawi doon. Nakulapan ti panunot na. Agbabawin taw, ang mga nunala daw taw. Oh, kasano ka itan? Agbatbati ka kadilatan dito boarding house? Anya ngay nga rod. Adda ka di mangawat kanyak iti trabaho. Kastumat ti kasasaad ko. Maamiris mo siguro itan tirigat ti bidot nga inaramid mo. Uray gayam lakay ti asawa. Nulakat na singpot. Saan ko kumangain sukat? Mas daawak namin kan ka Ada permanente at trabaho di asawam. Ngam kinay kayat mo kit din ti may nagtrabaho ditoy. Sisa. Inton makaanakak. Agsubliak kon kuana. Kasanon ton ti anak yu kan ni Dagol? Nalakan tula ang apusipusan ti alipuspos ni Bantor. Ha? Kasano ko maapusipusan ako nam? Nalakala ang artista anday jay. Kayat mo asawan? Alilawam ti asawam tapno agsinubyan kayo? Wala. No kasapulan. Apay kit din asaan? Agsuble ko man ni Edna tapno agtipon damatlaang kan ni Bantor. Ti saludsod. Kayat nga tani Bantor. Di nantupay damagan no ayan ti asawa na. Ipamuspusa ti panagsinubyan da. Kasano kuma katawan mat dito'y na Edna. Bay anak ka di ang mga ramid iti pamuspusan. Basta di ka agar aramid iti may kaniwas. Anyamot ang may kaniwas ngay bagbagam dita. Amamukan. At aramid mo amaday no maminsan. Si kamot na masabat ko, Barok. Wala lang. Papanan nyo ka day. Umayak ko may jabalayo, ta kailiw ko matun ti apukok. Intuludan ni nanang iti daycare center na nang. Awan da ita. Saan ka kadi asimrok iti trabaho, Barok? Naglibak pa lang, tawan ngamin mangkita ka iti trabahador nanang. Kasta aya. Kumusta kayo kano kuna ni Edna? Sino tinang ibaga kada kayo nanang? Ada inawagan na kanakan ni Lakay. Daita kano ti imbagana, kumustaan na kayo. Nakamove on kami ni ti anak ko nanang. Nay, madinsa matipul o iti angain. Apay akas ta ti Jarmaw? Diyak man matukod no anya ti adda iti panunot ni Bantor. Tapay kum atukudem ti kapanunutan ni Bantor, aber? Nagsabat kami itay. Imbagak apakpakumustaan kampay ide ni Edna. Kuna nakit din ang nakamubunda kanon nga agama. Anyang amin tinaknakan mo
Taimbagam a pinakumustaan ni Edna. Katsan, Mart? Asino kumangay tinangidanon iti pakumusta na? Patsin na nga ta a pinakumustaan ni Edna. Imbagak nga inyawag di may sa kaanakam. Maditi agulbawd. Gapulaang taadda kayat mo agunudan. Kayat ko garon gagsinubyanda. Tapno makikabalay mutlaang ni Edna iti dakkel abalay. Lakwan nakman iti Ricardo balasang kaw. Dakkel mati paparami diyo balay nana. Ay, ni man bantor ti akin nakam balasang kaw. Ay, awan lata ka di ti damag yu ni Edna nana. Ay, awan balasang kaw. Tay kunada nakaslanang panaw iti naglupusan na kunada. Kasano nga tati kasasaad na ita? Nasaya at siguro at ikasasaad na tadi na malagip ti agawid. Kasta nga tanana? Hanya pa'y nga ino di kasta balasang kaw. Tay gat-gatagak nga rudan. Tay nakun aglutaw iti kanan dagiti trabahador. Aga nakakuman. Tapno makaawid ako ni Jay lugar tayo. Ijay ka di balay dananang mo ti sangputam? Wano, ijay balay danana Petra. Ha? Kasano nga agpaiso? No ijay balayda. Damagan da no asino ti ubing. No mat ijay balayda nanang. Anya nga iti makuna ni Bantor. Dayta itatirigat na. No madamag da nga ijay balayda nanang mo ti sinang putam, kaawatan asaan anapatag ti pamilyam. Anya nga tangay tinasaya at nga aramidag. Ay, awan ti maisingasing ko anasaya at nga amok nga aramidam. Masapul a panunutak anaimbag. No anya ti rombang nga aramidag. Ne, ada ka mo tito'y palengke manong dagol. Apay no addaak. Adda ka di masapol mo? Mano, di ka di mangtod iti usaron ni Edna no aganak? Ne. Apay ko mga ikak. Kat sa anak mo't asigurado no siyak ti ama ti sikog na. Ha? Pag kunamot asaan asika ti ama ti sikog na, kat nagdan na kayo. Ado ti kinasugal na alalaki. Amang ano nagpasikog kada ko ada. Sana ibaga asyak ti ama. Anya? Kasta kakiting ti panagpampanunot mo? Agsigsigurado aklaang. Pinanawan na pa iti asawa na. Kanti anak na. Di nakit aramidan kanya kon. Ngam kasanon ti anak yo. Ay, saan kumot nga rod ama sigurado no anak ko? Di kan samot makaaw-awat. Nasabot ko ni Manong Dagol iji downtown. Dinamag ko no, daitad na nga aramatom no aganak ka. Ngam apay nga yakas jay ti insungbat na. Anya ti insungbat ti awanan bain. Apay ka no ko maamang ted, kat dinamot sigurado no iso ti ama ti sikog mo. Mauyong at talaga day at tao. Ay, jak man ammo, no anya ti kinayat mo kenkwana. Awan pa'y masnop at trabaho na. Kunak ngamin no nasaysaya at ngam ni Bantor, taob umeng. Angam saan mat gayam? Nagbidtutak. Talaga adakkel abiddo ti naramid mo, Edna. Gapot ako nam alaklakay ti asawam, insukat mo kit den. Saanan aday ta ti panunutak, sisa? Ti panunutak ita. Kat no kasano ti panagsublik kan ni Bantor. Kasano? Ada nga tapamuspusan, tapno agsinubyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan, sisa. Mayat daytoy ana panunot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas a napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika,
ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ididinamag ni Nana Petra ken ni Bantor, no kayat napay nga awatan ni Edna. Nakunamot ni Bantor, adipende iti pasamak. Iti sabali abangir, pagduadwaan ni Dagul, no iso ti ama ti sikog ni Edna. Pinapanaw na nga rod daytoy, iso ang nagsubli ni Edna, iti boarding house ni Sisa. Iti may sangal daw, adda na ibagan ni Edna ken ni Sisa. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ana pauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saanan aday ta ti panunutak, Sisa? Ti panunutak ita, kat no kasano ti panagsublik ken ni Bantor. Kasano? Adda nga tapamuspusan tapno agsinubyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan. Mayat daytoy ana panunot ko. Anya dayta na panunot mo? Mabalin ka di amaamuan? Wana, masapul amaamwam, takaraman ka iti planok. Ha? Apay ko maakaramanak? Anya ka di dayta plan-planwam? Naimbag abigat mo, abalayan. Kastamat abalayan. Kunakman no di na kun ibilang nga abalayan. Kung kunaklaang mo't iniday jay aabalayan, mabalin ayamot nga ibabawi ti panagabalayan ta. Saan ka day? Abalayan? Siguro ngam nungay agsina dagiti makagapaw ti panagabalayan. Saan kadaya may babaway? Ha? Anya ti kayat mo asawan, abalayan? Kas kumano ti may sa kadakwada ket nakiden na iti sa balay. Kas jay ti kayat ko asawain. Anya? Adda ayamot kasta. No nagsina da, mabalin siguraw nga ex-abalayan. Nakitak mat ang nagsarita kayo kani abalayan Petra. Apay akas lanar ba akad suoran day tarupam? Masurunak nga ron di imbagana nga ex-abalayan nak kanaw. Anya? Apay nga ex-abalayan? Jakman amoy ti dadya bakbakatan. Eso ang masurunak. Ay, adaman siguro na isawang mo amaday. Iso akas na tiimbagana. Anya kumangay. Talaga kit di nga agpadadaa iti anak na. Adida ambo ti sasawunda. Agpada kayo mat iti anak mong aulaw. Imbis ada kayo kumati agbain. Anya kumati kabain ko kadakwada. Kasta ti makunam. Ngam apay nga raw da kayat mo nga ipamuspusan. Ti panagsinublian da. Gapaw, taad da kayat mo agunudan. Jakat ipamuspusan na ti pagsayaatan ti anak ko. Saan adakes? Ngam saan ka kumamat ang mga ramat iti sabali ataaw? Ang pautang ka man iti bagas lanay. Awanan at isa kadak no ipautang ko nana. Adu matirik da manong Bantor. Ingkalangan umutang kadakwada nana. Anya, inak umutang ka ni Bantor ko nam. Nay, apayakas lanas daw ka nana. Dakis ka day. Ay, pakpakawan ti mapan umututang ka ni Bantor. Awan mo't dakis na tamanugang mo. Ay, awan gaya mo ni Edna. Nalipatak mo't nana. Ulaw ka talaga. Panawan ka man laang. Ay, pimanaw ti bakit? Nalipatak lakit di na pimanaw gayam ni Edna. Nemot ex-abalayan dyan nagbarugso ta pimanaw. Anya ka day ti kinagura na? Ha? Anya jay kunayo nana? Ex-abalayan? Ay agpay sumait. Kunana iday asaan ko kanong awagan iti abalayan.
Isu nga ex abalayan nga raw. Ah? Makakatawa kat nga rod kada kayo nga gabalayan. Anya ka diti kinaguran ta nagbarug sa tapi manaw. Umut-utang nga miniti bagas nana. Imbagak ma takin ni Manong Bantor ti pagutangan na. Tamok nga adaw ti irikyaw. Ay, mabalin nyo latamat ti agpakiskis. Kat, anya nga iti sungbat na. Pakpakawan, kuna na may sa pimanaw nana. Agin nga to nga main. Ngam awam mo nga raw may panakil na. Binibiit mo dagiti trabahador ti ipatpatakder da balay. Ado na ngamin nanan. Kayat ko amalpas da aging kat madanon ti panagtrabaho manan di munisipyo. Pagmayatan na nga agpaisaw no adaw ti trabahador. Ken kumpleto ti materialis nanan. Ginatang ko amin ng imbagada agatangag. Daytoy samot balay mo ti kadakkelan ditoy purok tayaw anak. Balay tayo nanang. San ka ta balay ko? Da kayo kan ti anak ko ti kabalay ko ditoy. Kablaawan ka anak ko. Nakabalay ka iti kastoy. Tanagagat ken naimpen ka. Unay day nanang. Dakkal mo tinay tulong nyo kanyak. Tagluto iti kanan nagiti trabador. Kan ti panangitultulod yo iti anak ko ama pan iti pagadalan. Imbag ta nakita ka dito asidag ti dagusmi ka ni Sisa. Anya ko matipagimbagan na? Ibagam manen nga anak ko ti sikog mo? Inton maipasngay ko ti ubing. Umay munto kitaan. Amangan no si kanto ti kaing-ingas na. No aksidente siyak ti kaing-ingas na. Siyak siguro tinaginawam. Si katay makuna atakrot a lalaki. Di mo amo asangwan ti responsibilidad mo. Katsika, inaramid mo kadimit ti kung kunam a responsibilidad mo iti pamilyam? Nangag ko ti saritaan nyo itay kanidagol di tarwar. Salbag da dya a tao. Ipasa nakit di kanyak ti madi nga ugali na. Anya ka di tisimkan iti panunot mo, idi imbaga na dayta. Kwa, Sisa. Napanunot ko ti pinanawak a pamilya. Dayta, di ko nada. Nga amo makitaan ti kamali ti padam a tao. Ngam, di mo makita ti bukod mo a kamali. Daytoy siguron tay kunada. Apili-apili. Nga makapili mo't iti kuggangi. Isungarod asaan arumbang nga agapura ka no maipapan iti asawa. Wen nga rod Sisa, tay ibagbagak gayam nga aramidan ta. Di ibagbagam? Tapno maguyugoy mo ni Manong Bantor ang makisinnublian kan ka? Wen, Sisa. Kasanungay no sumangpet ni Edna. Kat agawid di tabalayaw nana. Saan ko ama desisyonan day tabalasa ang kaw. Ni Bantor timang desisyon. Ay, panagkunayaw nga ta. Awaten na pa'y nana. Kaslag padadamot nga agama. Adidan pampanunutin ni Edna. Saan nga ta nga adan sa bale itibiyag ni Edna, nana? Aday tati saan tayo nga mo? Di mat nga rod umay agpakita dito'y lugar tayo. Panagkunak. Adan sa balay apang ipapapasan na iti iliw na. Ituloy mo man nga ibagay ko naman ang panunot mo, tapno agsinnublian kayo nga agasawa. Inton makaanakak. Agkidawak ken ni Bantor iti pamakawan na. Akaduam ti anak mo? Saan Ibatik pailakan ka ti ubing. Siyak lang ti agpakita ka ni Bantor. Ni, apay ko mga ibatim kanyak. Di nak kumamot iramraman iti kalukwam. Alaag tumutlaang ti ubing. Kasanon ti trabaho, amang ano iso ti pakaikatak, nang runa no mabayag kang agsubli. Alamot tan Sisa. Awirang biit ti anak ko. Kasapulan ti pamilyak ti kaadda ti trabaho, Edna. Kasano ko maasyak ti mga wir iti anak mo? Ay di ipaawir mo kanidagol nga amana.
Di na nga rod ibilang akas anak. Kaya't nakit din nga awiran. Nalpasan ti balay tayaw, Bantor. Dakkel da ito'y abalay para kada tayaw. Pakakit kita ni tinagbanugan nanang. Uray awan tunda tao. At dapay lang to'y balay. Isunto ti balay ti anak ko. Ay, huwag matkit di Awan to ti mang tawid no di ti anak mo. Daan mat gabinan to'y balay tayaw. Saan pa ya konkreto? Isa na panunot ko pinadakkel nanang. Sa bagay, awan sa bali amay sagot no di ti anak mo. Ay, di na maggayam kanyak ni Lanay no awatampay ka no ni Edna no agsublikan ka. Hindi basit pa ito'y balay. Di na pa'y madalusan. Kasano pa itan tadakkelan. Agdalos pa'y nga ta. Ay, sa bagay no awan tumatlat pa kay ranudam kenkwana. Di ka mapabasol no saan mon at arigagayan ti panagsubli na. Imandar manen ti apal mo. No kumasan akas jay ti anak mo. Adda kumamat di tadak labalay. Iso nga road nga ikagkagumaak nga iya sa dagtirik naman ni Bantor iti pamilyata. Ang kasladay umutirik na ni Abalayan Petra kada tayo. At damat la ang basol mo Taapay nga imbaga madina kan awagan iti abalayan. Idi inawagan na ka iti ex-abalayan. Madimat nga ron tiriknam. Kasano nga taaya, amaya sa dagkuman ng tirik na ada kada tayo, akas iti sigod. Nung amin maminsan, maday ti agisawang latta iti balikas, apakasairan ti padam ataaw. Nagpintasan ti balay yun, Nana. Progreso kayon. Ay, saan ba't balasang ko? Isulat tamat ti biyag. Di makilaan ti pagtaengan may. Ngam no makita ti tao ti kinapintas ti balayaw. Maipakita ti asinso ti akin balay, Nana. Ay, wan matkit di ano maminsan. Ngam, adamat ti saan anak sami ti dakila balay. Ada ijay bangkaw ang nakadulen ti kwartada. No adaman Nana, manmanaw. Adulat ta ti agpadakkel iti balay na. Nang runa no, agpadakkel ti kaarubam ket si kalaang ti basit ti balay na. Lakwan nakman nga ron iti mabalin a merienda balasang kaw. Apay nga umbal ka. Di kan samot kamin agpapaprenatal. Awan mat ngamin ti kwartag. Tunggal mapan ka iti doktor. Kwarta mo ti kasapulan. Ngam delikado day ta kasasaad mo. Masapul mapan ka iti doktor. Amumot nga awan ti kwartak. Sa madmadi ti bagik. Diyak ka ba ulan amapan asisya? Sige, takaduan ka. Pabuludan ka pa iti kwarta. Iyawag ko iti balay mi, ajak pa'y makaipawit. Tada pangaramatak iti kwarta. Apay nga ta amarigatanak. Kan maditerik nak. Urayan ta ti resulta ti laboratorium. Kan ti panang eksamin kan ka ti doktor. Delikado nga min ti kasasaad mo. Di kan tumod nagpaprenatal. Ang mga no operasyon ti labas na dayta. Operasyon? Wan, no kasta ti mapasamak, kapilitan nga iyawag ko iji balayyo, tamapanta ibaga kada tatang mo. Awan nga min ti agbantay kan ka dito ospital. Hindi, maamwandan ti kasasaad ko. Anya pa'y ngay, asino nga ron ti agbantay kan agastos dito ospital. Amumot nga da trabaho, no nga ikatanda kakaskan ka. Awanan. Maamwanan ti palimod ko no kasta. Tinasayaat, nilani ti awagak, takaaruba na laang dagiti dadakkel mo. Hello? Asino ka di daytoy? Ni Sisa daytoy, Lani. Pakibagaman kada nana Cora, akasapulan ni Edna ida dito'y ospital. Apay nga da dita ospital? Mga no maopera. Anya? Maopera? Apay, aganak ka din ni Edna? Apay ang maopera?
Tinasayaat, ibagam laangan kadakwada nga umayda iti ospital. Diyak ngamin mabalin ti aglangan, tawan kadwa ni Bosco. Sa dino nga nga ospital ti turungan da? Dito'y government hospital. Saan nga iti pribado? Sige nga raw, taibaga kadakwada. Nay, apay yun nga agan ang sabka sumungat dito'y balay milanay. Ay, delikadaw nana. In kayo kano ijo ospital. Takasapulan ni Edna timang bantay kan kwa na. Anya, nakaamuam di ta adamag. Ay, inyawag ni Sisa kanyak nana. In kayo kano iti government ospital nana. Anya ka di tinapasama ka ni Edna. Maopera ka no nana. Ang mga no aganak mo. Anya, aganak. Asino ti ama ti anak na? Naikat anya ang ay ti amok nana. Mapan kayo kitdain, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay naira na nga awan makukwarta. In kayo pa umutang ka ni Manong Bantor Sigurado nga da kwarta na day jay nana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpanunot na Edna iti pamuspusan, no kasanong agsinublianda kan ni Bantor. Kayat na nga ipaawir kan ni Sisa, ti anak nanto. Iti sabali abangir, nalpasan ti dakkal abalay ni Bantor. Kayat ni Cora ang makasiningada kada Petra, gapu iti tarigagay na. Iti may sangal daw, nadlaw ni Sisa nga imbal ni Edna. Impan na nga rod daytoy iti ospital. Inyawag na kanilani. Tapno idanon na kadagiti dadakkel ni Edna. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga iti ambok nana. Mapan kayaw, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay naira na nga awan makukwarta. In kayo pa umutang ka ni Manong Bantor Sigurado nga do ti kwarta na day jay nana. Anya, apay ani Bantor tinalagip mo. Kas ka lamangin insulto. Kaya't ko lang mat nga da kwarta yung agpasyudad nana. Kasano ang matulungan yung ay ti anak yaw no awam nga rug kwarta yaw. Kasano nga amom nga awan kwarta ni Edna. Isumat ti inyawag ni Sisa nana. Nalala, apay asinurot nak dito'y bangkag. Ukudom day tamay may sakal din, tamapan mo ilako. Pati manok, tiliwom tay ilako tay da. Ay, agtal na ka man abakbaketan. Apay kumangay nga ilakom dagiti dingwain. Inawagan ni Sisa ni Lane. Adda ka no iti ospital ni Edna. Delikado ka no, ti kasasaad na. Ha? Naaksidente ka day. Anya tinapasama kan kwa na. Wah, aganak sa ka no. Kunamot nila ni at delikado ka no. Aganak? Adamanan asawa na? Ay, alakit din. Nagado adamdamagam. Agunay kaan. Ang mga noan yan tinapasamak iti anak ta. Nagapwa ang basang. Awan ka ba't dito'y itay? Gumatangak ko ma. Ay, ada ipadamag ko nana. Karkar na adamag. Anya adamag takarkar na pa'y ako nam. Inawagan nak itay ni Sisa. Isaw tinapan ko indanon kada nana Cora. Anya tinapan mo indanon kada ex-abalayan. Ay, delikado ka na, ti kasasaad ni Edna iti ospital, nana. Anya ka diti sakit na ta delikado ako nam. Aganak ka no, nana. Maupira ka no.
Ay, sige pa nga raw. Tamapan ko ibaga ka ni Bantaur. Ay, nana! Anya jay gatangan nyo ako na yaw! Agsubliak taw. Taamangan numapanan ni Bantaur di trabaho na. Na? Pimanaway? Ay na, ay, imbag tasaan mo pa'y asinakayan day ta motor mo, anak. Ay, apay na nang. Anyat na pasamak. Ni kanuid na, delikado iji ospital. Ha? Nakaamuan niyo na nang. Inawagan ka no ni Sisa ni Lanay nga idanon na kada abalayan kora. Anya ka ti sakit na. Maopera ka no taganak, barawk. Adagayam sa bali nga asawa na. Pudnaw tay atap kaw. Kasta ka di. Sige. Tamapan ako ni trabaho. Ang mga numaladawag. Urayan na kayo mati apo kayo. Tamapan kayo ni Eskwela Anda. Nadlaw ko analiday ni Bantor. Idi imbagak nga ada iji ospital ti asawa na. Anya nga ta tinaglidayan na. Ti nga ta panagsakit na. Oh no. Ti kaadda ti sabali a lalaki iti biyag na. Ay, pimanaw tumat nga min adagaws. Kasaritak pa'y kuma. No anya ti makunana iti napasamak. Anyang iti kuna ni Manong Bantaur, idi imbagayo tinamag, nana. Awan ba't, tagrubrubwat amapan ijay trabaho na. Nalidayan. Nalidayan? Kaya't asawan day ta, nga dapay panagayat na iti asawa na, nana. Amok pa yan. Kasaok pa'y kuma. Agap apurama nga main. Mayat apadaan anti sumaruno apasamak, nana. Ay, kumusta nga ta ni Edna? Ay, awan mat nga rod pa kaamuan tayo. Apay no awagam ni Sisa, kat agdamag ka. Ha? Ayun gayam, agdamag akin ko na. Hello, Lani. Nakaawag ka, mat? Kumusta ngayon, Edna? Inawagan nak ti amo, takasapulan dak dito'y trabaho. Pinanawa ko ni ospital. Pinanawam ni Edna ngagmaymay sa ija ospital? Simangpot ni Nana Cora, sakbay apim manawak. Maopera ka din? Diyak mo, no, naiwayatan ti operasyon. Kung nangamin ti doktor, adi nakabailan ti aganak iti normal. Apay nga di nakabailan? Nangatuunay ti presyon ti dara na. Amaan ka no, dakdakas ti mapasamak. Ay, sige, taumayan ti boss ko. Bye! Nang nagyumat ti saritaan, may naka-loudspeaker ti cellphone, nana. Ay, imbag, tasaan anagkasjay idiing nyanak na ti apokok. Normal mat nga agpayso anaganak iti anak da ni Manong Bantaur. Ay, kita man ti biyagan niya. Pasamak ti mangibutaktak iti palimad ti may sa tao. Ha? Anya ti kayat yu asawin, nana? No saan nakastawagas ti panaganak na, di tayo maamuan anakiden na iti sabali, kat aganak pa'y gayaman. Huwin nga agpaiso, nana. Adda puntuyo. Kumustan ti gayam ko, nana? Ay, kagap-gapo na iti operating room basang. Saan pa'y anak kapuot? At dapay laang ijay recovery room. Ay, unay mo't lang arudon ti gasgasat na nga aganak, nana. Saan mo takastoy ti damo a panaganak na? Saan nga tanga da koneksyon ti kanayo na panagililad idi, nana? Awan nga minapulos ti ehersisyo na. Ay, amo pa yun ngay basang. Kunada mo't amma di kanong arod ti kanayon a nakailad. Masapul kano agpag-napag-natap no maka-exercise. Tay tama ti bagbagada, nana. Ngam, di tayo mo. No talaga aday jay ti rason, no apay anapasamak ti kastak ni Edna.
Balasang kaw. Adda ka di damag mo maipapan iti anak kaw. Nalpas ka nun ti operasyon, tata. Awan ka nun ti pagdanagan. Ay, agyaman apaw. Kunaklakit din noan yan ti mapaspasamak iti anak kaw. Saan nyo ka di nga mo nga dagayam ka dun na na ijay syudad, tata? Saan balasang kaw? Saan mat nga rod ang nagaw-away manipod nagpasyudad? Kuna ni Nana Petra, no saan ka no akas jay ti panaganak ni Edna, saan tayo amaduktalan nga adda ka din nana? Ha? Naamuan na kaday tinapasamak? Kano naka-loudspeaker ti cellphone ko, hindi mawag ni si sa kanyak, tata. Nangag na ti saritaan may. Kababain ti inaramid na Edna. Kasano pa yan ti tarigagay ni Cora nga agsinublyan ko mada Edna kan Bantor. Ay, imposible nga awatan pa ni Bantor. Uray no siyak mat ati lalakay. Diyak kayat no isukat nak ti asawak iti sabalay. Imbag taadakan, naupira kan umat ni Edna anaganak. No kasta, na si Eskano nanang, Day tama tiniyawag da kanila ni Barok. awan mabalin tayo no kastaman. Dahita siguro ti nakita ti doktora pagsayatan na. Ay, kuna na amapan ijay syudad, tatulungan na ka. Saan magtagrigrigat samay? Pagkunaan yung agrigrigat nanang, Kanuin la ko da ex-abalayan ti kalding ken manok da. Tapno adda kanu aramatan ni Edna ija ospital. no maopera, kurang ti paglakuan da iti kalding ken manok. Adala siguro urnong da itinagsikog ken kuana. Anya nga ti trabaho tinangisukatan na kanya. Naimbag ta nakapuot kan anak ko. Anya ita ti marikrik nam. Nakapsutak, nanang. Ayan ka di ti anak ko. Adapay laang ijay nursery. Di dapay inyag, tadi mo pahimot kabailan. Kasta ka di, nanang. Saan ka di nga umay ditoy ti ama ti anak mo? Makaturturog nanang. Maturog pa'y. Alaga rod, maturog ka. Adaak laang ditoy. Indak to siripon ti anak mo madamdama ijay nursery. Imbag ta nasabat ka dito'y palengke manong dagol. Na CS ni Edna anaganak. Awan la ka dito'y maitad mo atulong kan kwa na? No dumawat ka iti limos. Oh. Adto'y ti kwarta. Tapno di mo matkunaan. Ha? Sa nga gasutlaan ti iyaw awat mo? Anya nga ti pakaigatangan na dayta. Dakkelan day ta alimos iti makilimlimos. Apay, nalaka sa pulen ti sangagasot. Alaaklatan. Uray pagmerienda na laang ti pakaigatangan na. Awan pa'y uray para gatas mo ti ubing. Limos laeng mo day tainted ko. Awan pa'y kwartak, ken awan pa'y pagpuunak. Agyaman kit di tadda pa'y ilimus ko. Kanayon ka kumaamaabak iti sugal. Napapatagkit din ti sugal mo ngan ti putot mo. Ayan ni nanang mo ngay. Adda na pa naginatang di tarwar. Nakitak ni Manong Dagol iti palengke. Imbagak ana CS ka. Nangted iti sangagasot. Sangagasot laeng tinaitured na nga itad. Ay, saan mo kuman nga inala? Anya nga iti serbi ti sangagasot. Isumat laang nga isugal na. Innala kun ta isupay nga usaram ditoy. Di uray pagmeriendam laang. Awan manak nakam day at tao. Mas daawak no apay a kinayat mo. Insukat mo kit din ni Manong Bantor. Amo ka din ni nanang. A pinanawan nak ni Dagol. Awan pa'y timbagak kan kwa na. Saan mo ka din nga imbaga? Idi dinamag na. Nagpambarak. Tadyak kayat nga ibaga ti kinapudno. Rumbang laang ama amuan da, Edna.
Siyak tulatan ti mangibaga ka ni Nana Cora. Nay, ada ka mo't balasang ko. Saan pa'y mo't ka imay dito ti ama ti anak ni Edna? Saan ko maarumbang nga ibagak da ito eh? Karbangan nyo ama-amuan, Nana. Anya ti kayat mo asawaan, basang. Basit pa'y ti tiyan ni Edna. Pinanawanan ni Manong Dagol. Sugador kan sadot ni Manong Dagol, Nana. Anya, kasta ti insukat na ka ni Bantor. Nana, nagkita da iji sugalan. Kat, ayan nga rodan day ta alalaki. Saan pa'y mo't nga imimay dito eh? Mapanag kumboy no magagat, Nana. Ngam no masadot, saanan amap-mapan? Kumusta ngayon ni Edna, tata? Saan ko pa'y nga amaw, balasang kao. Amo mata sa anak nga agsil-cellphone. Saan ko nga amaw, no anya ti kasasaad ti anak kao. Ay, makapada nagpaykit din. Ala, tamakimari te sa kanisisa, babain iti cellphone, tata. Alaman nga rod balasang kao. Madanagan nga minag na. Isong ay mayak dito, oy. Tapno makitamag kuma. Ala, awagak, tata. Urayin nyo bitan. Inahagyaman nak, balasang kao. Saan kayo pa'y ngagyaman? Taamangan no saan ko maawagan, tata. Hello, Lani. Nakaawag ka man? Adda nga min dito'y ni Tata Kulas. Kaya't namaamuan ti kasasaad ni Edna. Mayatan ti kasasaad na. Manipod nalpas ti operasyon. Ay, kasta ka day? Nasayat mat nga rod no kasta. Ay, mabayag dabay dita ospital? Adaak pa'y dito'y trabaho, Lani. Mapanak to di ospital inton agritera ak. Maamwak to pa'y laang ti sungbat ti damdamagan. Padamagan na kami nga rod. No kaano mat nga agawid ni Edna. Sige. O, ala nga rodan. Bye. Nasa unilanay, adandanimot kanun agawid da Edna. Kadwa na ka ti kadandan, nanang? Ay, day tati saan ko nga amaw. Basta ti ko na nilanay, kat dandanida kanun agawid ditoy. Nakalagip ka din nga agawid, dan anak na. Noan niya kat ti trabaho tinangisukatan na kin ka. Mabalin nyo matadamagan kinilani. Taamangan no amuna, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetay ita alawas ang napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakalagip ka din nga agawid, dan anak na. Noan yakit di ti trabaho tinangisukatan na kin ka. Mabalin nyo matadamagan kinilani. Taamangan no amuna, nanang. Padasag ti agdamag kanilanay. Barang amuna noan niya ti trabaho ti lalakay. Ala, baybayan yon. Amangan no nadurduro as tibiyag na ngam da tayo. Iso nga insukat nak. Ay, jakmat mamatay anadurduras ngamsi ka. Pagkunaan nyo, Sakbay ngamin anapan kanu ni abalayan ijay syudad, inlako nati ka kay suna ading wenda. Nakita kanu ni lanay ti panangilako da. amangan mo't no pagplete kan pocket money na, nanang. Sinalpag ti kastoy. Kanayo nakmatan ngagmalas.
Awan pa'y panangabak ko. Oh, inya nga taaya ti aramidag. Tapno agswerte akmat. Manipod nagsikog day jay ababay. Awan pa'y panagswertek. Oh, Diyos kikit di. Malasakit ti tinugawan day jay ababay. Makita kat si maranta ka mat. Anya nga iti ko na ti doktor. Mabalin mi ka nun ti agawid, sisa. Ang dakkel mo ti mabayadan. Kasano da ito yan? Mapan makisarita ni Nana Cora iti opisina ti DSWD. Tapno tulungan da kayo. Isurom man nga rod kan kwa na ti opisina ti DSWD. Uwan, sige. Ang mapan kami kumapay iji boarding house mo. Amo mat analipit ijay. Kaasi ti ubing no umay kayo pa ijay. May mayat laangan no iti lugar tayo ti pagdiretswan nyo. Ang kasla mabainak pa ilang agawid ijay. Iti damo laang apagsasaritaan da tinapasamak ken ka. Malipatan dan tumot laang. May mayat ko man no ibatik pailakan ka ti anak ko. Tapno agbaligi ak iti plano kan ni Bantor. Amom Edna, atapag paikit din akasta tinapasamak ken ka. Tapno saan mo ama aramid ti madi apanggep mo. Anya ka di ti pampanunutom anak ko. Ay, imbaglakit din tanaanos mo ti empleyado ijay DSWD. Tinulungan da akat nalpasan ti amin. Mabalin tayo nga rodan ti agawid, nanang. Wen, anak ko. Napanangalan ni Sisa iti takse, ta itulod na tayo kano iji paradaan, nga agturong iji lugar tayo. Nabayag matan ajak nagaw-awid iji lugar tayo. Dapat na nagbaliwan na, manipod di ka nagaw-awid. Anya kumangay tinagbaliwan na, nanang. Ado, dagiti di madakkel ababalay ijay. May santi balay ni Bantor kadagiti kadakkelan. Timot balay tayo, ti awan pa'y aasinsuan na. Nabaliwan ti balay ni Bantor? Kunayo, nanang? Isun ti kadakkelan ti balay na ijay lugar tayo, anak ko. Ay, no saan ka kumadang nga? Balay mo kumamot dayjay. Ala, umay kayo, Nana. Ta itulod na tayo ijay paradaan. Ne, inayadam ti umunag Edna. Saan abale, tasyak mo tinakasaklot iti ubeng. Wen, nanang. Sige, tasyak mo tantimang bagat ka dagiti gargaretsyo, Nana. Ay na, agyaman kami balasang ko. Dakkel tinaitulong mo kada kami, manipod adda ni Edna diti ospital. Saan ko amabali na baybay antigayam ko, Nana? Awan sa bali apagkamangan na ditoy, no di siya klaang. Ay, nagsaya at kaagayam balasang ko. Ni Apo Diyos ti magsubalit iti kinaimbag mo. Ada tayo dito'y lugar tayo. Makitam ka de, iti dakkel abalay, iti ayan ti sigod nga inaladan da Bantor. Nagdakkel abalay, nanang. Oray dagiti kaaruba da. Dadakkel matan ti babalay ijay. Diyay nga rod ko na kon. Datayo laangan tinagtalinaan abasit ti balay na. Nanang. Pakitaam iti nasaya at ni Bantor. Kan dumawat kanto iti pambakawan. Tapno malunag ti puso na. Kat mapakawan na kamutlaang. Sige, nanang. Ikagumaak ayalis ti alipuspos na. Wen anak, dayta ti aramidam. Into na anayan ti kinapigsak. Mapanak ije balay na, nanang. Wen anak ko, masapul am ayalis mo ti alipuspos na ako nam. Tapno adda pa kairanudam. Damag ko nga nakanumatan dito'y lugar tayo ni Edna. Kadwa na kaditi lalaki na, nanang. Awan kanumat ti lalaki akadwa na asimbang pa. Isuda kanulaang iti inana. Kan ti ubeng nga anak ni Edna. Nakikita nyo, ha?
ang mga noalaan na ti anak ko. Ay, saan ba't nga agbalay? Bili ti ubeng, asaan asumurot kan kuana no umay na alaan. Una nang, sana rin ba nga alaan na ti ubing? Mabalin na lang nga bisitaan. Gamdi na mabalin nga ikuyog ijabalay da. Awan ti ipakan na ijabalay da. Unay lakat ti inararamid maun Edna. Napankalaang ijay syudad. Insukat maun ti asawam. Kunak ano na saysaya at dayjay, taob ubing. Ang at damot gayam nga awan manaknakam na. Nagpadaan yaw nga awan manaknakam yaw. Huh. Nailako kat adi na oras ti kakaiso na adingwan tayaw. Kwatatang, ikagumaak nga alukuyan ni Bantor. Tapno agdan na kami mutlaang. Mangnam na makakaday nga awatan na kapay. Nalakalaang apusipusan ti alipuspus na. Ah, makita no agbaligi ka. Praktisam ti ibagakan aramidam iti sango ni Bantor, tapno awatan na kamutlaang. Nakasaganan ati ibaga kan panag-artistak, tapno maalukoy ko, nanang. Lalay nga anak ko, tapno agbaligi ka. Masapol ada kayo mutlaang ti agden na, tagasawa kayo kat nga rod. Di kay agdanag, nanang. Masiguradok akayat nakpaylaang ni Bantor. Sapay kumatagbaligi ka. Awirak pa'y ti ubeng. Alaam no addakan ton ijay. Wananang, no makaunagak ton ijay abalay, awan ton ti maaramidan ni Bantor. Tasyak tumatan ti Reyna ijay apagtaengan. Ita lang ang makita kayo, manipod simmangpot kayo ang naggapo ija ospital, nana. Apay, sipsiputan na ka day. Ah, saan mo ta, nana? Hagdamdam magaklaang. Kunakit din no da kayo matinayso kat na nagsakit. Sa anak agsakit, tanasaya atak atao. Ah? Tika di agsakit kat dakas atao, nana? Aha, ay awan timbaga kakasta. Lakwan nakman kit di iti pagrikado. Ay, kumusta amat ni Edna kanti anak na, nana? Nasaya at damot. Saan ka di nga umaymat dito? Iti ama ti ubeng, nana? Awanod ti ama ti ubeng. Jack amo no si bibiyagpay, wun no saanan. Imbag man ta imay kayo dito'y istor, nana? Ada ka di ibagam. Kaslaman sa balay ta isem mau. Ay, kagap-gapo ni nana Cora dito'y, nana. Ah, apay ka day no naggapo dito'y. Dinamag ko nga main, no umay dito'y ti ama ti ubeng. Kunana nga awan kanon ti ama ti ubeng. Anya, awanan ti ama ti ubeng. Nay, anya ti kayat nasawan. Dayta nga ron ti san ko ang maawatan, nana. Pimanaw mat ngamin, idinaibaga na dayta. No anya man ti pakasaritaan ti biyagda, awanan ti bibiyang tayo kadakwada. Pribado da abiyag dayjay. Ha? Wan matkit diya, nana. No apay ngamin nga interesado ang mga mo, no anya ti kabibiyag ti padak ataw. Ba nag-asaan nga umno? Nay, kadigdigos mo matanak ko. Kan mayat man day tabistidam. Nagpintas ka iti day akawas mo. Itati umuna nga addang, nanang. Aramida kon ti rumbang. Mapan ka iti dakkel abalay. Wan, nanang. Kat ipasiguradok, ayawid ko ti baligi. Ala, ingka nga rudon. Awan ti opisina ita. Sigurado nga awan trabaho ita ni Bantor. Iso nga rod nga iranak ti mapan ijay dakkel abalay, nanang. Nalaag ko na ikangarudan. Magagaran akon ang makakita iti panagbaligim, anak ko. Papanan nyo ka di ti anak ko, nanang. Ada mapanbigatangan nga aramatan na ijay pagadalan. Sige, nanang. Igatangan nyo man nga ron iti kasapulan na.
Ay, uwan anak ko. Kanayon matada kami ti agkuyog amapan gumatang iti aramaten na. Ada ka di pa'y kwartayo? Saan ko pa'y anagastos amin ti inted mo, anak? Isu ti aramatag apanggatang kadang iti kasapulan ti anak mo. Imbang lakit din tada kayo amang tamtaming kadagiti kasapulan ti anak ko, nanang. Nakita ka nagbiste ti anak mo arimwar. Papanan nakadimanen dayjay. Mapan kano dumawat iti pamakawan ka ni Bantor. Mabalay na mapakawan na siguro. Ang amno agtipon dapay. Ay, awan lat amukaw. Si Kamot. Noon napakawan na, di kaawatan nga agtipon damanan. Ay, diyak man amo kada kayong agina. Mangnamnama kayo iti imposible. Sino nga tati umay dito balay? Awan mo tiyamok. Lapit lang, umayan. Sika? Nagpintas matan. Bantor, di na ka di paunagan. Napatagtipagsaritaan ta. Ha? Sige. Umunig ka. Di ka unag ti pagsaritaan ta. Agyaman nak. Bantor, pangaasim tapakawanan na kuma. Nakulapan ti panunot ko iti kalabas. Ako pang inarakop nakmatan. Inturturad ko timay ditoy. Gapo iti nalaos nga iliw ko kan iti anak ta. Nagbanglon ti salpag. Si kakaday tinangibaon iti anak mao amapan ije balay da Bantor. Insukat na. Ita agsublay. Bukod na anakam, bareng agsinubyanda nga agasawa. Hey, bilibak mat iti kinapuskol ti rupa na anapan ije balay da Bantor. Awan dakas na, tagasawa damot. Kan puutom to ibagak. Makaunag tayo mat iti dayjay dakkel abalay. Hey, di kailang bain. Ambisyosa. No saan kuma nagaramid iti may kaniwas. Saan kuma agumawgawawa ita iti kaasay. Imposible apagkadkadan ni Bantor ti kinapintas ti anak ta. Alan Bantor, my love. Pakawanan nakmatan Di ka di mailiw kanya. Nairot unay ti arakop mo. Impatan nakpay. Saan ka nga ibatan no di nagpakawanan, Bantor? Sige, pakawanan ka. Impatan nak nga rodan. Agpaiso, Bantor? Napakawan na kon? Well, ngam di na kaya't asawan nga agtipon tapay. Pakawanan ka. Tadi mawat kakit nga ro di ti pamakawan. Anya? Pinakawan na nga saan tan nagdan na kunam? Manipo di ti pimanaw ka. Neruam kami iti anak ko iti kaawan mo. Bantor? Agmay-may sa ka pimanaw. Ngam hindi nagsubli ka. Addan kadwam. Ti anak mo. Pinanawam ka di ti amana. Akas iti naramid mo idi kanyak. Sana siya tinangpanaw kan kuana. Iso tinangpanaw kanya. Isong agsubli ka kanyak kasta ka di. Lading itak. Ngam iso ti rumbeng apagsubliam taub-ubing. Bantor? Silulukat ti ruangan para ken ka. Ngam agsubli ka iti nang isukatam kanyak. Sana bale? Tanapakawan ka, akas itikid daw mo. Anya, napakawan na kan. Mapan kan iti dakkel abalay.
Wen nanang. Apay nga ron agsangit ka nga idang nga. Gapo ka di itiragsak, ta pinakawan na ka. Pinakawan na. Gamdi na kun kayat. Dangak ngamin talaga, nanang. Ay na. Saan nga main ang naimpuswan, ti panagkidaw mo iti pamakawan. No di kat gapok iti ambisyon. Kaya't mula nga agray na iti balay na. Agbaliw ako. Barang maayat nakpahingi bantor. Maamiris ko itan, ti madingaw galik. Maamiris ko itan, ti kinadakas ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay wita alawas na napuluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 6, versikulo 3. Uray numaaddaan ti tao, iti sangagasot nga anak, ken napao ti panagbiag na, ngem awan mo ti ragsak na, ken saan anasaya ti panakaipumpon na. Kunak anaimimbag ti kasasaad ti maysa a maladaga anatay anayanak. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dino, agaawi den dagiti kakabagyan anak ipamumpon kin ni mama. Kinapudno na. Agawid akmatan manang. Anya? Ibatim latan ni papang agmay-may sa dito'y balay? Naibagakmatan kan ka nga da restaurant mi, nga agkakatrabahuan. At damat trabaho anas kan asublyak. Sikati inauna. Isu asikati rumbang agbati amang kadwaki ni papa. Ha? Gaputa siyak ti inauna? Tapno amom, nanipod na tayo day di mama. Siyak amin tinangas asikaso, aging gaan na itabon. Ita, kasta ti ibagam kanyak? Huston, saan yun napagapaan day tabanag? Maawatan kayo, no kasapulan yun ti pumanaw. Ala, ingkayon. Didak pakadanagan. Takabaalak pa'y laing ti agbiag ngagmay-maysa. Dimbagasak dito'y balayo, manong. Tapambarak nga umay mang kumustakan ka. Agyaman na kading ko. Senyora koon, iso apadasak man ti mapanagbuya ti sini, kan mang restaurant ako nada. Kan adda kanukat discount ti senyor. Pudno dahi ta ading ko. Kat si ka, manong, kumusta ka? Ayan nga'y dagiti anak mo. Di anak mo a babae, amang kadwa kumakan ka dito'y balayo. Nagawid da amin hen. Di da ka man laki na duan. Katay ti inada. Ay, adda trabaho da. Ay, una yun dagiti anak itapanawan. Di mo ko naanday ta. Taamin mat nga anak mo katadada ni abroad. Iso nga rod aragrag sa kagtibagik manong. Aramidak amin akayat ko nga aramidan aging ga akabaalakpay. Tainton masakit kan baketak una yan. Jakton maaramid na kita. Katita, taawanin day di asawak. Kayat ko matiag pasya-pasyar. Asino nga iti mangkadkadwakan ka. No ultimo dagiti anak mo, kat saan da ka masango akadwaan. Ibiro ka nakman kit di iti caregiver ko, ading ko. Ay katwan ado ti mabalin ang maalang interesado nga agtrabaho, kas home caregiver. Bay amanong, ibirukan ka.
Adaw mawawag dito yung cellphone mo, ni Lolo. Sungbata mo na. Diyak kaya ta sungbatan day ti awag ni Lolo. Dagulit mat. Oh, atoy. Sungbatan nyo. Sige. Hello, Papa. Marge, Ay na, Papa, madama ak ngaglutluto. Apay ayamanan. malagip ko. Check up ko gaya minton bigat. Mabalin ka di kadwa anak. Ay, unay kayo matan, Papa. Nalakaayat ti aglive iti trabaho. Idi kumapay ang imbagayo. Nalipatak nga rod. Diyak masango inton bigat. At the staff meeting me. No kasta, awan timang kadwa kanyak. Bayan nyo, tawagak ni Dino. Imbag ni Dino, ta saan unay anarikot ti trabaho na. Sige. O sige nga rodan, Papa. Tani, maksatan to'y lutlutwak. Bye. Dagulit ni Lolo. Iso ang diyak kaya ta sungbatan ti awag na. Tanagrigat ang makaawat no daduma. Agtal na ka man dita. O, ato'y ti cellphone ko. I-charge mo man ket dita ni, nalobatan. Awagak inton madamdaman ni Uncle mo Dino. Hello, hindi kayo matan manang Marge. Awag ka nga awag kat among trabaho kita. Lunch break mo na. Apay, adalat ta trabaho, uray lunch break. Agap-apurak nga mangan. 30 minutes lang ti break me. Unay kamutan. Apay nga minaya. Si Kaman payla ang timapan mang kadwakin ni Papa iti doktor. Check up na ngamin inton bigang. Inton bigatan? Agabsent ka paylaang. Sana mabalin. Kas Karina ayamat. Ay na, nagadukot a reklamo mun aya. Itakalaang mat nga ibaon amang kadwakin ni Papa. Wanan. Siya kong timang kadwa. Unay lakit dinaya. Ay katsang kangarod nga agungat ah. Wen, nasanak nga agung unget. Panunot mo lang, dayta. Unay matan. Nagbayagan ti doktor mo. Agap apura ka ka di, Dino. Katuan, half di lang ti lib ko. Ay, awan pa'y mo't nga rod jay doktor ko. Sapay nagatidog ti pila. Kunak ano makadwaan nakitiday tuy nga aldaw. Sana mabalin, Papa. Planok pa'y mo't nga rod ang mapantamang restaurant. Kalpasan na, mapantay jay bangko. Tamang irwarak iti pensyon ko. Imbagam kumangamin idi tapno nakasagana akmat. Ay, nagrigatan ay ati kastoy. Kaya't kukumamat ti rumwara mapanidye parke ngagpag na. Ngamawan mo't mang kadwa kanyak. Ay na, mayat ti rumwar manong. Ay, awan nga rod. Kasanungay da ito'y balay mo. Nakawarwara, di mo pa'y maurnos. Idi si bibiyag pa'y day di manang mo. Nagdalos da ito'y balay. Naurnos amin na suli. Kagamita. Kaslasaan na balay. No kumangamin ta umay dagiti anak mo. Kaisud at mangurnos dito'y balayo. Kadwaan da kamutan O di mayat ko ma. Nagrigat damot nga yaban. Nagadwa pambarda. Kang runaan na saan da mapanawan ti trabaho da. Aywan gayam manong. Addan na biro kak a caregiver mo. Umay to dito'y balay mo. Kat makaamukan to, no kayat mo, wano saan. Hello, Lolo? Ni Jingjing ka di daytoy. Wan Lolo. Diyo ko naan, nagkamali kayo manin anang ipindot iti number ko. Talaga ngawagan ka. Takayat ka kumusta na po. Okay, akla ang Lolo. Madama ti ochitik ita. Jak masango ti makitungtong iti nabayag. Kasta ka day. Wan Lolo. Kumustahin ka lang mo't tanalagip ka po. Bayan nyo. Tano adawayami ka ni Mami. Umayda ka pa Sharon. Ay na, idi pa'y lang nga ibagbagayo nga aginaday ta. Ngam di kayo matumay pumasyar. Pasensya kayon Lolo. Talaga ngamin abisi kami ka ni Mami. Naladingi ti agmay-may sa apo. Amok day ta, Lolo? Mala, busy kagayam. Awagan kan tumanain. Sige, Lolo. Bye! Uy. Ni Mami mat ngamin.
Kanayo na busy. Iso asya kung ti awagan ni Lolo. Ay, boring ti makitungtong itilakay. Kaya't mo ka di ti agbalin a caregiver ko? Sir, no alaan dak. Kunamitay a may saka single mother. Sir. Nagbirok iti sa bali jay lalaki anang italkak iti biyag ko. Kunak no ikalay sanak iti, ngam nagpatinggalaang mat iti kari. Kasta ka di. May sa ti anak mi. Agis eskwela. Isong agtab trabaho para kenkwana. Sige, naawat kan. Agyaman unay, sir. Mami, apay asaan matin nga umawawag kata kayo ni Lolo? Bayam, jak pa'y lang masangot ti mapan mang pasyarkan ko na. Ay, oray siyak. Di nakmatin awawagan. Si kaman kit di ti mapan mang pasyarkan ko na. Ni Mami mat. Kasano nga iti OJT? Ay, may saka mo't nagado ti pambar mo. Nilaangan ang kaldino ti baon nyo. Mapantulat tano kayat na. Apay, masapol ay nga ibaon ko pa'y laang. Sa bagay mo't kit di Amin tayo kat busy. Nagmayat gaya matalaga ti agpasar dito'y parke. Apay, ita kayo lang nga imay ditoy? Nabayagan na jak nakapasar dito'y. Gaputan nabayag mat nga inaiwanak na di asawa ka nagsakit. Mas may mayat ko manumagna ka. Saan ka naka-wheelchair? Panagkunam ka di, kabalak ti magna. Apay kit din saan. Padasam ata daak mat dito a caregiver mo. Padasak man nga agpaiso. Sarukod lang ang ti kasapulan, imbes a wheelchair. Naglinis mo tanday ito'y balay mo, manong. Wen, ni Alisa ti mang daldalos ken mangururnos kadagiti amin ditoy. Kasta ka di. Naano sa caregiver ni Alisa. Uray sana at trabaho, aramiden na. Isuanay na yunak matisweldo na. Nasaya at no kasta. Saan ka nagbidot anangalakan ko na? Ilutuan nagpay iti kanek sakbay nga agawid. Nasaya at no kasta, manong. Kadkadway nagpay mapanagpa-check up. Iswasan kun nga ayaban dagiti anak ko. Oh, kumusta kayo nanti? Dino, si kamot gayang baro. O nanti, ita lang ang masangok ti may nakipalingke. Gapo iti kado ti trabaho. Nagadumot tinday taginatgatang mo. Abas tumi ti makalawas Ay na, nagado ti trabaho. Jak pa yun masango nga awagan ni Papa. Kasta nga rod ti kunana. Nakto pa siya rin inton masangok. Adda caregiver na. Ha? Addan? Kasapulan na ti mangkadwakan kwa na ijay balayo. Kato na. Hindi pa nga ibagbagami kan kwa na dayta. Nagagot kan na anos jay caregiver na. Nasayat nga rod no kasta, auntie. Oh, makita mo? Kunakan ka ang makapagnaka, basta da sa rukod mo. Uwan nga rod. Jak gaya man kasapulan ti wheelchair. Mabalin ka di ang magnaka, aging nga ijaayan dagiti padam alalakay iti dayji banda. Sige, padasek. Mabalin mo ti makiistorya kadakwada. Ang mga no am paikit di dagi jay. Hello, Manang. Oh, Dino, itaman pa ngimawag ka. Adalang ibagakan ka. Anya dayta? Umawawag ka di kan ka ni Papa? Saan nga rod? Kunak ano umawawag kan ka? Kan kunak no pinasyar mo. Saan pa'y Manang? Ay, uray siyak nga rod. Ada ka nun caregiver na? Amangan mat numan ang gundaway dahi a caregiver na. Dayta nga rod matipang panunutak, Manang. Ado ti kwarta ni Papa, tadakkel ti pensyon na. Di nalapadpadasan ti agarami di ti kalukuan. Lalaki ka di no babae di caregiver na. Ay, jakmet na damag kini ante, Manang.
Agpasyar kayo kin ni Alisa caregiver mo, Manong. Day tangarod ti planok. Karamanin ajay anak na. Manong, adda ka di mapaspasamak ajak amo, itinagbaetan nyo kin ni Alisa. Dakas ka di, numat nagtirik nami iti tunggal maysa. Pampanunutek laeng no anya ti agbalin a reaksyon dagiti anak mo. Amangan nuguraan da ka. Nakaluto akon. Mangal daw tayon. Mayat gayam. No adala nga rod mga iaywan ken ka, ilutwan na kapay itinaimas ataraon. Papa, anya ti kayat asawan tinakita mi nga ubing a babae nga agay ayam ijerwar? Marge. Iso ka di dayta ti caregiver mo, papa? Alisa, tinagan ko. Awan bibiyang ko no asino ka. Nakirelasyon kan iti amami, taamom nga do ti kwartana. Anya. Agsardeng kayo di nga kabsat. Papa, No kasapulan kayo, sa dino ti ayan yo. Iti dayta nga edad yo. Saan kayo na makapagdesisyon na bukbukod yo? Saan mabalin abiyangan yo ti desisyon ko? Naragsakak tada ni Alisa amang kadkadwa kanyak. No kaguradak iti daytoy a desisyon ko, nawaya kayo apumanaw. saan nyo kumaaguraan ni Papayo? Gapo iti desisyon na apag naedenan ijay balay na dagiti agina. Madanagan kami lang amin, auntie. Amangan nulukwan lang ang dayjay ababae ni Papa. No muna, ta single mother pa'y gayam. Tinapatag, adda mga sikasukan ko na. Adda mangipatag kan ko na. Adda kami mat nga anak na. Addaan kayon iti pamilya. Awanen orasyo kindi Papayo. Eso abay anyo iti desisyon na. Saan yun akontraan? Ngamin, nasaya at mat a babae ni Alisa. Naskan mat nga ipaayan tayo, dagiti naganak tayo iti atensyon kan pamatag. Laglagipon tayo, ano awan tayo kumamat, iti daytoy abiyag. Papagayam, ditan tinagipusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.